Tunggu sih, tunggu. Nuwun sewu, Iya, Pak, numpang tanya. Oh iya, silakan. Ada apa, Pak? Kereta api dari Surabaya datangnya jam berapa, Pak? Nanti siang, kira-kira jam 11. Lah, yang dari Semarang? Oh, itu nanti sore, jam 3. Oh. Lah, dari Merak? Oh, Merak nggak lewat sini. Enggak, sebetulnya Bapak ini mau kemana sih? Enggak, cuma mau nyebrang. Cuma mau nyebrang ke sana. Wes tuwek sebelum pengen tahu tuwek ya. Wah,